Вай къаман вахар атта хиннадац, из ховш да вай историк хьежача. Даим кхермаза лорае езаш хиннай ширача замах а. Из уйла йолаш, вай даьша хьалъеш гӀонаш а хиннай, моастагӀашта духьале аьттув болаш. ТӀехье маьрша яхар ловш хиннаб уж. Кхерамзле адам хьакхеллача эшаш хиннай. Из бахьан долаш, паччахьалкхе хьакхеллача эггара хьалха цу гӀулакхага хьожаш, хьакхолл Ӏаьдала структураш, наьха сатем лорабе болаш. Зуламхой боацаш хилац цӀаккха зама, хӀаьта царца къовсам лоаттабе боагӀа. Цу гӀулакха эш чурча гӀулакха министерство а, царна чудоагӀа кхыдола тайпаш а. Иштта гӀалгӀай мохк хьакхеллачул тӀехьагӀа вайцига дӀаболабеннаб из болх. Дукха эздий къонгаш шоай са Ӏодиллад вай моаршо лораеш. Бизза бола къаман турпалаш ба уж. Царех цаӀ ва ТӀумхой Мухьмада Ӏийса. Ӏаьдала болх варе кӀаьнк, дика волаш вар кӀаьнк. Ӏаьдала болх воже кӀаьнк, кхалхар хилар ва кӀаьнк. Фу де да хӀама дац, Ӏаьдала болх вар. Фу де Ӏаьдало дӀахьажаваь, дӀа а водаш, болх беш вар. Харцо йийцай, тийшаболх баьй дӀагӀоргволаш вацар. МоллагӀа шийна хала вола тӀамара ца кхачарах саг кӀалвутаргволаш вацар. АлхьамдулиллахӀ, дика кӀаьнк вар, тӀаккха Даьла моастагӀий дукха ма бий, сий доацаш бӀеха нах дукха ба. Уж бӀеха нах укх мехка зе де, зулам де аьнна доагӀаш дола, уж бӀеха нах совцабе аьнна, цига уж духьал баьннача метташка цу наха гер дитта, ер Ӏийса, дӀа Ганинаькъан цхьаькха зӀамсаг, уж боабир. Укх Ӏийсай ши дезалхо вар, ер лувча хана. ЗӀамига бола ши шу кхаьча, из кӀаьнк мотт баьнна, ниӀ а долаш, къонна зӀамига кхалсаг юта а юташ, Даьла эгӀазхиларгаш, цу бӀехача наха иштта бой битар уж. СибрегӀара цӀабаьхкача Алхасте баха йишаб ТӀумхой дезал. МоллагӀа хӀама нийсделча, цар цӀагӀара дезал цхьан цӀагӀара нах санна овтташ хиннаб. Шоашкара гӀалат ца гойташ, хьанал къахьегаш баьхаб уж. Ӏийса зӀамига волча хана денз ший даь-наьна юхь йолаш хиннав. Цул кӀаьда бер хила йиш ма яцар. Ӏа де аьннар хьадора цо, зӀамига вале, воккха вале. Ӏа дӀагӀо аьннача дӀаводар, хьавола аьннача хьавоагӀар. Цкъа цу наькъа тӀа ваьнна, акхар лоалахой кхардоаргдац, цкъа араваьнна цо аралаьцача бӀаргавайтаргвац цо сесага. ХӀанз укх Ӏийсайга, укх Ӏийсай да, укх Ӏийса ераш. Тхьовра тха дас ма аллара, 57-м году тха дай укхаза хьацӀабаьхкаб, укх юкъе Ӏохайшаб уж. Укхаза кӀалбаьхаб укх Ӏийсай дай. Ӏийсай да, Ӏийсай даь-да, даь-вежарий берригаш а. Цу хана денз царна хьа, тхьовра аз шуга ма аьларий, тха даь-дас мел чӀоагӀа тешал дора укх Ӏийсай даь-даьна. Цига лоӀап яхаш вар из, Дала гешт долда, ва дика саг вар дуненахь. ГӀулакхаца яхь йолаш, е денал долаш дика воккха саг вар. ТӀаккха хӀанз укх сона дагадоагӀаш хилча денз царна, со 63-го, 65 шу даьннад са сай. Сона дагадоагӀар хилча денз царна, укх юкъе бахаш болча укх тӀумхошкара ер ма де аьнна хьадаккха гӀалат доацаш, дика вой тха дехьа-сехьа кошка, дукха дика вож хиннад тха, тӀумхой кошка хиннад, тха кошка хиннад. Дика вой хьаэттача, бокъонца цхьан цӀен нах отташ мо дӀаотташ, иштта хьадаьхкад тхо. ТӀаккха е Ӏийса ше, где-то 71-го, 72-го, 71-го года вар ер Ӏийса. ЗӀамигара волча хана денз царна хьа, харцо йийца, харцонна футтаренца ца аьлча, ала мо доацаш, мичча хана, зӀамигара волча хана денз царна, Даьла Ӏийса, валел сиха цига вахе, хьалла фуннахь даьчунга аьле вел, хьалла фермаш яр тха. Цига вахе, цхьа вешта гӀулакх дар аьнна Ӏа аьлча, ший топ мо веде водар. ЗӀамига волча хана денз царна, цу ший даьна-нанна уллув латташ, балхах кхеравенна, хетаргахьа из кхералургволаш болх бацар, балхах кхеравенна тӀехьашка ца воалаш, къахьегаш даиман, иштта школа яьккхар. Школера деша вагӀача хана цхьан-шин шера со а цхьан военрук болх беш хиннав со укхаза. Сона хьадагадоагӀа цкъа цу даьна-нанна вас яь, цхьа хӀама ца деш, школе цкъа учителаша, ер дай-наной Ӏодийха, ер харцахьа хӀама даьд шун дезалхочо аьнна ца оалаш, иштта аьнна хьавера из Ӏийса. ТӀумхой Мухьмада Ӏийса ваьв 1971-ча шера сентябрь бетта 3-ча дийнахьа. Цар дезале йиъ йоӀий цхьа воӀий хиннаб. Ӏийса дезала юкъера воккхагӀа волаш хиннав. Уж деша ихаб Алхастерча юкъерча школе. Хьалха хӀанз мо паргӀатонаш хиннаяц, хала хиннад наьха вахар. Уж шедар кхетадеш, Ӏийса ший дешара чу массаза ва, юртбоахама болх беш, даь-наьна новкъостал деш хиннав. Ший йижарашца кӀаьда волаш, гаргарча нахаца гаргало лелаеш кхийнав из. Дика бар массанеца. Цо чӀоагӀа дош аьннай, из халахетар даь гургвацар хьона из царца. Иштта оамал иштта йолаш вар из, цхьа дийца, кӀаьда оамал йолаш вар. Цхьа гӀулакха кийча вар, сага эшача меттиге. Но балха ма хуларий из, сменах балха хулар из. Хьанехкага вахавар со, минехкага вахавар со, гаргара нах ба. Сона ца бовш бола нах ба, хьабувцаш хул. ТӀаккха хӀама дика кхоач цига, балха цига аьлча, безам бар кхоач, аьлар, сона бейза бар сона. Иштта тӀум гойо аьлча, хьанна ба мел, хоаттам хоаттарий цо. ТӀаккха иштта Назране балха хиннав из, Карабулаке хиннав из, тӀаккха Сипсо-ГӀалта хиннавар из иштта. Последний Карабулаке вар из вувцаш. Е лоалахой тха, тхо цӀадаьхкача хана, е лоалахой укх кӀал бахаш бар. Ераш 56-м баьхкача, баьхка бераш тхо 51-м баьхка, седьмом. Е кагий нах, е лоалахой, кхы дика хила йиш йолаш лоалахой ба ераш. Тахан укх улица тхо дахаш долаш долча, тхо даха улица хӀама хьакхаьчача, саг велча, цу кӀаьнка да вий, Ӏийса яхаш вий из кӀаьнк. Цу Ӏийсай да Мухьаммад вий, цу Мухьаммада да ЙоӀакъ, шиъ воша Бисингир вий. Ераш укх юрта чу, укх улица вахаш вола саг тезет хилча, ший мел вола саг дӀачувиге, шоай бежан дий, сагӀа а доаккхе, уж нах дӀаухийтар укх наха. Лоалахошца тхона наха кхычарна кхы дикагӀа боагӀаргбац. Хургбий хац хьона сона. Иштта дика лоалахой ба ераш. Ераш со укх юртара ара а ваьнна болх беш хиннавац, со укх юрта болх беш ва. 60-го года машен тӀа вагӀаш ва со. Укх Ӏаьдала машенашта болх хьабеш. Цхьаккха Дала дунен тӀа хьакхолла долаш дола хӀама ахаргара хьагучадаьнна хӀама дац укх тӀумхошкара. Ераш а со а укх юрта волаш вола саг, балха даьхка нах да тхо. Кхалвар, маӀа вар. Кхалбараш оцарда болхар, маӀа бараш шоай болх бо, дӀа-хьа болх бо, болх беш бар ший мел. Из кӀаьнк, цу Мухьаммада кӀаьнк, ший даьца балха ваьнна ва, доаханга баьхка ба ераш. ЙоӀакъи, Мухьаммади, цун даи. ЗӀамига волча хана, хьавеча хана, из кӀаьнк балха ваьнна ва, Ӏаьдала балха ваьнна. Арахьа лийна вац, е тхабараш, наьхабараш мо балха воаллаш да. Ший даьна юхе а оттадаь. Балха воаллача арме вига цӀавеначул тӀехьагӀа, сразу цо арме вига цӀа ма венне, Ӏаьдала балха оттавир е да. Е кӀаьнк. Балха а волаш, дика а волаш, наха веза а везаш, балха боахкачарна а везаш, Ӏаьдала а везаш, даь-нанна а везаш вар е кӀаьнк. Дала вирза моттиг укхун кӀаьнк Дала даькъала йойла. Укхун даьшта Дала даькъала болба. Ераш дика нах ба Ӏаламатахьа. Аз дӀа ма яххе, кхы дикагӀа хьалха тхона наха боагӀаргбац, ахарел дикагӀа болаш ба лоалахой. Бусалба дина дӀадехаш дола хӀама да-кх лоалахошца кӀаьда Ӏимерза хилар. Оалаш ма хиллара, гаьнарча вешийла йиххьара лоалахо тол. Цар дезал шоашка долчох нахаца дакъа деш, лоалахо бахача наха эшар доацар фуд хьожаш, тарлуш баьхаб. Цар лоалахоша хьабелгалдаьккхар, буц овла тӀара йоагӀаш ма хиллара, даьшка-ноаношка хьежжа дезал а хуларг. Из гӀулакх шоай дай санна цӀийса доаллаш ба цар дезал а. Укхаза хьа мел багӀаш бола ераш нах, ераш укх юрта чу харцахьа болаш, наха дий во хӀама хьа а деш, баьхаш бац укх юрта бахаш бола нах. Укх юрта чу бахаш болаш бола нах тахан зӀамига а воккха а, хӀама хьаийккхача коа болхе, хӀама дӀахьош ба. Барт а болаш бахаш нах ба. Ӏийсай да Мухьаммад яхаш ва. Ай, лоалахой ба, дера ба, мишта дац тхо, дера да, гаргало лелаеш, чу а долаш, ара а долаш, деза а дезаш. Хьехам царна дӀа а беш, дас-нанас дӀасабича ховргдий? ЙоӀа-воӀа хӀама ховргдац, дезала ховргдац. Сона ховргдац сай дас-нанас хьа ца хьийхар. Шоай дас-нанас дӀа а хьехаш, харцахьа дар харцахьа да шоана а яхаш, бакъахьа дар бакъахьа да шоана а яхаш, иштта хьабаьхка ба-кх ахар дезал. ХӀанз кӀалхара бараш иштта ба. Тахан хӀанз бесса бий уж, хӀанз уж дӀабаьннаб цура, висингири къонгаш ба дика болаш. Цу вешийга. Мухьаммад вац, мехкарий ба, ну, арахьа шоай дӀабаха ба, кхетий, маьре баха. Укх цӀагӀа вар, гӀулакхага ба, гӀулакхаца ба-кх из, лоалахоша хьона хьашт мел да. Е кӀаьнк, зӀамига кӀаьнк, е деша ваха, деша ваха мотт сона кӀаьнк, зӀамига бакъдар хӀанз, из кӀаьнк. Дезала цхьа воӀ мара ца хилара хала хиннад даь-наьна шоай воӀ чурча гӀулакхий органашка балха вахийта. ХӀаьта Ӏийсай уйла, нигат хиннад ший мехка наьха маьрша вахар хилар. Къаман накъавала мел хало тӀа мара ца яьр, цун уйла, нигат хувцаденнадцар. МоллагӀча саго ший сакхетам ваьлча, ший вахара никъ хоржаш, ше дийша ваьлча, Ӏаьдала болх отталуш, из эскаре Ӏамал де вода. Цига ши шу даьккха цӀавеча, чурча гӀулакхий органашка балха вода из. Балха декхараш дизза кхоачашдеш, балха новкъосташ тешаме оагӀув болаш, болх дӀахьу цо цига. Школа яьккха ваьлча, арме вахар из тӀаккха. Цига ши шу даьккха цӀавера. А внутренние войска хиннавар Ростове. ТӀаккха са веший кӀаьнк вар цига. Из связист вар, а ер внутренний нисвеннар. Шиъ цхьана вар, шиъ укх тӀа да-кх цун, укхаза га, карташ цун цига даьха да, дӀавугаш. Иштта цига вахар, тӀаккха цӀавера ши шу даьккха, тӀаккха ер иштта араваргвар ше балха. ТӀаккха цу хана иштта хӀанз санна, хьалха санна кхераме маш дар из, милицино яхар. Лелаш болх ма бора, тӀаккха со кхераш яр. ТӀаккха наха хӀуннар хургда аьлар сона, нах ма бий балха. Со аттагӀа да сона, цига аравергва со. Аравелар из балха. ТӀаккха оцу хӀирашка тӀом болабелар. Араваьнна. Цхьа шу даьннадар мотт сона иштта. Шу кхоачаш ха яьннаяр хац сона. ТӀаккха аз аьлар, Даьлахьа, цӀагӀа ийша баа ва хьо мара саг ма чу укх коа хьажа, даьга хьажа, сога хьажа, йигаш ма йий. ЦӀагӀа ийша баа вар хьо. Ай, дӀаяла, аьлар, дера Ӏергвацар, аьлар. Минот мехка нах бийций, аьлар, со санна. Наха юкъера хьаваьнна тахан тӀом болабенна, аьнна, цӀагӀа ийша йий сога. Сога. Из цӀагӀа Ӏензар сона. Аз аьлча, из хӀама дар кхераш дар аз дийцар. ТӀом хинна, цига дӀа а вига, цига лелавар кхераш. Ӏензар сона цӀагӀа, Ӏергвац ше, аьлар. Из дергдац аз, аьлар. Нах ба, аьлар, со санна балха. Наха хӀуннар хургда сона. Иштта болх беш хьавенавар из. Юха деша эттар цига, Астрахане деша эттар. Сессех кхозза вахавар из. ТӀаккха цӀавахача воаллаш вар из, ши шу дӀадоалар цун. ЦӀавахача воаллаш вар цига. Юха вац вер дӀаваьккхар. МоллагӀа метте саг балха вахача, халонаш а цхьацца цатоаман нийслу. ХӀаьта Ӏийса гӀайга бала бекъаш хиннавац ший цӀагӀарча нахаца. Царна хала хилар кхераш, балхара хӀама цӀагӀа дувцаш оамал йолаш хиннавац. Чоалханеча хана а боккхача безамца водаш мо аравоалаш хиннав ший декхараш кхоачашде. Бинза баббос из болх болга кхетта а деш. Цига яь случай никогда хьаювцацар цо сога. Аз саготденна. ЦӀаккха ювцаяц цхьа. Цхьанне аьнна, аз аьлча, дӀаяла хьай, бакъ дацар из-м, аьле, дӀаводар сона. Аз се саготденна, тӀаккха аз саготдеш, тӀехьа висча, чу ца воагӀаш висча, цу хана телефонаш я мичар вай. Аз саготдо, тӀаккха йигаш, дера, ма чӀоагӀа саготду Ӏа, чу воагӀаргва хьона, ма чӀоагӀа кхер хьо, кӀаьнк ма вий из, оалар сога. ТӀаккха со кхера ма кхерий, Ӏаьдала балха воландаь. Хулаш латтараш га ма гори, ший дер ха ма хозари. Иштта леладора цхьацца, Даьлахьа, хац сона. Наха ма хиннадар уж хала-м дукха хиннад. Санна дар цу хана дукха хилар чӀоагӀа, дукха боабир уж. Нахаца тарлуш ваха веза моллагӀа вола саг. Наха везаш хилар а Далла везаш хилар да оал. Ше дӀа мел кхаьчача метте ший наха везийта ховш хиннав. Цох дола тешал да из дӀаваьлча а безаме нах дагалоацаш хилар. Укхаза беженцаш багӀар хьабаьхкар ферма тӀа. ТӀаккха цу кхалсага, короче, бежан дийна хиннад, машина тӀатеха. ТӀаккха елхаш укхаза вайцига ена хиннай из, бокъонца кхы ала саг вар, вайцига ухаш бар уж, хьоашалгӀа тӀош тха даьца цхьана. ЦӀен-да из. Юха иштта ваь даьнна, фу хац, цӀен-да цӀагӀа вац, аьнна, как раз балха баха ах сахьат хьалха хиннад из. Иштта бежан дийна са. Ер укх ший сихвенна урс хьаийцар мара кхы юкъ ца еш. Ну, денна хиннадац бежан, урс хьакха, стул даь, из дулхалта цунна дӀачудалта. Цунна из даь ваха хиннав из. ЧӀоагӀа елхаш дувцар цо из даьза тенча хана юха. Лелай, чӀоагӀа. Цу даь гӀулакх дицлургдац цунна яхаш хулий. Иштта хӀама хилар случай. Наха гӀулакх дӀадолаш вар, ший са а дилла. Хьал из венна цхьа бутт баьлча, цхьа кхалсаг яр цхьа укхаза, Карабулакера. Из цига столовый хиннай из кхалсаг. ТӀаккха сона йовза мича из. Хаьтта-хаьтта, тхо мичахьа даха хьажа. Из чӀоагӀа дукха везарах, хьо йолча ца йоалаелча, Ӏийланзар со, аьлар. ЧӀоагӀа дика кӀаьнк вар из, аьлар, дунен чӀоагӀа. Хьо йолча енаш, аьлар. Иштта дукха хӀама яа со йолча чуихача кӀаьнк ва из, аьлар. Из мо саг сона вайна вац хьона, аьлар. Цудухьа енай со, хьо бӀаргаго енай со, аьнна. Сона йилха-йилха, дукха ягӀа-ягӀа. Яхар, тӀаккха хӀанз цхьа тезет яьннача гайна со цаӀ. ХьатӀаена сога. О, вай, из ювцаш велхаш, елхаш, елхаш. Иштта сона юххе гаьна воацаш вар из, иштта и сайран пхьор дохьийтар шийца царна. ХӀама йохьийтар ший гергара вон йолаш, долаш хиннай из, кхалсаг. ТӀаккха сона ха мича хайнад из, иштта йий, кхаьча йий цо. Иштта аз из дувцар, со йолча чувоагӀар из, чӀоагӀа из вийца а вийца, йилха а йилха сона дукха. Яхар. Балха волаш кӀезига ха яьлча, керда вахар кхолл Ӏийсас. Цо йоалаю ЦӀечой Хьава, шоайла Ӏимерза бахаш. ТӀумхой Ӏийса ваха хайна ха хиннай цун кхел кхаьчача хана. Цун цхьа бутт баьнна йиӀиги 2 шу даьнна кӀаьнки хиннаб. ЦӀен-наьна хала хиннад дезал кхебе. ХӀаьта маьрцӀей новкъосталца кхийнаб уж. Цун цӀен-нана Хьава ший маьрцӀашта тарлуш, цар а шоай аргӀагӀа новкъостал деш хиннад. ХӀаьта цар новкъосталца цун аьттув баьннаб дезал кхебаь дӀанийсбе. ХӀаьта а из цу Ӏийсай фусам-нана, зӀамига йолашшехь, уж бераш Ӏокхайса дӀа ца йодаш, укх маьр-нанас, укх маьр-дас ахар яххар деш, ахарца царна яха-яха, уж дезал хьалкхебир. КӀаьнк мел дика ва аьнна Ӏа аьлча, хетаргахьа, хӀанз укх Ӏийсай кӀаьнк. Даьла возаллора, Даьла воккхалора, дика во хилча, лаппанца хьаэтте. ХӀанз дукха ха яц, цхьа ши шу хьалха воша кхелхар тха, цхьа шу хьалха нана кхелхар тха. ХӀанз цхьа шу сов ха мара, цхьа шу ах шу мара дац, эхаш лоалахой, даь-веший воӀ кхелхар тха. ВаллахӀи, Даьла возаллора, укх ший коа юкъе хилча кхы дӀа хӀама доацаш, иштта дӀаэтта. Бежан дувцаш, чубаьхка наха гӀулакх де, кхыдар, кхыдар долаш. Ламаз дац укх кӀаьнка, хӀанз укх Ӏийсай кӀаьнка. Цу нанаси, цу даь-нанас шинне баьча хьехамах, цар кхетам ба хьона. Ламаз мац цун, марха мац цун. Нахаца дикан тӀа вонт мо, хӀанз шийна деша этта, деша вагӀаш ва. ТӀаккха йиӀиг а исключительно дика дешаш, хӀанз цӀагӀара вай йиӀиг царна цхьан классе, 11-гӀча классе деша я, Макка хьажа дика йиӀиг я. Дика кхеташ, дика кхебаь дезал ба укх Ӏийсай ахар бараш. Иштта да, бакъдар аьлча, дика кхебаьр укх Нурас, цун нанас, Ӏийсай нанас, цу Ӏийсай дас баь болаш болча хьехамах. Цхьа кӀаьнк мара вац, вож йиъ йиӀиг я ахар. Ер лоалахой ма бахий укхаза. Цу лоалахоша хьаадда шоана, ахарна хьалхашка кхарда дог доацаш, цкъа укх цӀенагӀа хьаала во хӀама долаш дайна дац тхона бӀарга. Со 99-м году енай, 4 шу даьккхар оаха, 2003, 6 января дӀаваьлар. Из ха яр оаха царна яьккхар. Со маьрцӀашца ма яхий, царна ма яха дий тхо. Са бакъдар аьлча, сога тӀа дийза дац, ахарца яхача хана, со цераш дика хиннаб. Чахьа хиннаяц со вообще. Хала хиннадац ераш хилара. ХӀаьта аз хиннабаьб ераш хилара. Са даь-цӀено чӀоагӀа хиннабора ераш балха болаш а, чахьа яц хьо, оалар сога маццаза нанас. Уж болаш хиннаб аз, аьле. Цхьа чахьа яхар вообще сона дийза дац, бакъдар аьлча. Бераш чӀоагӀа даь-даьна чӀоагӀа ахарех са долаш бар. Дала гешт долда, даь-даьна чӀоагӀа дукха безар ераш. ТӀаккха къаьстта яхар аз. Хьона ши дезалхо ва хьа, вийс кӀаьнк? КӀаьнк да са, кӀаьнк деша вагӀа Магасе юридически. ЗӀамига болаш яхар аз, хала хӀама даккха ераш кхебе тӀа. Да. Къаьстта маьрцӀей хьобаркъа. Да. Ахарца хилара. Дера, со хала хиннадац сона ераш хилара. Даь-да, даь-нана берригаш хилара хала хиннадац, бакъдар аьлча. Хало кхы бала хинна яц сона, хӀаьта да эша ма эший дезала. Да волаш санна да мичад. Нанас аьннар, дас аьннар разница чӀоагӀа я. Ахар да массарашта дукха везаш а вар, массарашта дика хетар. ХӀаьта даь-наьна массаре, даь-наьна дика воӀ вар. Чам болаш вар из дезалца, эггара ваха Ӏоховча хана, дӀаволалуча хана хилар-кх из хӀама. Чам болаш вар, ваха уйла йолаш а вар чӀоагӀа. Ха дӀаяхай, дезал кхийнаб. Царех эздий дезал хиннаб. Ший нанна мутӀахьа болаш, наха дика тешал деш, воӀ шоллагӀча курсе юридически факультете деша вагӀа. Из уйла-нигат долаш ва ший дас хьабенна никъ дӀахо дӀахьо. ХӀаьта из цаӀ мара ца хиларах, цӀагӀара нах саготдеш ба цу гӀулакха, из кхычахьа вахар ловш. Да, юридически болаш. ЦӀадола болаш, экзамен дӀайоврга иштта хьажа эттав со бабушкаца цхьамага. Иштта экзамен дӀаена, да, зӀамига волча денз иштта отта безам болаш цхьа иштта. Хулий цхьа военный цига ча. Безам болаш хиннав со. Но хӀанз цига ча арахьа иштта дӀаваха вӀаштӀехьадоацаш, цкъа укхаза дӀаэттавар со юридически. ХӀанз ховдах дӀаваьнна, тӀехьа отта мег со мо иштта хац сона. Ӏаьдала болх яр, атта болх бац, бала аьлча, хӀана дале. Безам, мехка чудоаржа юхатохадолаш иштта. Илниг даккха. Да, даккха. А яхар, хьа да болх баь дукха безам иштта баккха. Да, баккха, цу бахьан долаш ваха гӀерташ вар со, хӀанз ер цӀагӀара болаш иштта раьза боацаш хӀума хулий ераш, боккхагӀбараш. ТӀаккха цу яхар ца дича, оал ма вац, ну, хӀаьта ховдах тӀа мишта хьажа. ЙоӀа даьна тӀера хул, цун хала да цох лаьца дувца, сурташ тӀа вайна вийца кхы дагавагӀац. Ишкол яьккха яьлча, из деша отта ловш я царгий пхьар хилар. Ха дӀа мел йода дезалхоша кхетаду, мел чӀоагӀа эш да ший да а, наьха маьрша вахар лорадеш, ший са дӀаденна болхлой а дагалаьца, байташ язъяьй цо. Аш хьалхара стих, байнача лаьрхӀа из даьдар аз милиционерашта массанена. Ма дукха кегий нах боабаьб а вайна, укх массайтта шера бийнаб уж дукха, шоай даьхен са далуш лаьттаб уж духьал, уж ба къаман турпалаш а. Ма дукха бераш дитад цар дай боацаш, укх массайтта шера царех хьегаш хьабоагӀа. Тахан а цар юхьмараш духьал латт массанена, цар массанена дӀайегӀа а гаьнаш, уж Мемориал славы коа а йоахк. ЙегӀа уж гаьнаш хӀара милиционера, дукха бераш хургда шоай дай хьегаш, уж зӀамига болча хана дай из барт ца вайча. Аз хетаю сай стих да мел воацача бера, да мел воацачунна хетаю, зӀамига волча хана из вовзаш вала, дӀаваьнна из а тахан. Аз хетаю сай стих шоана, цӀаккха бӀаргаяйна йоацачунна дӀайолхо, из сагото, из бала вай дег чура дӀабаргбац цӀаккха. Мехка таьзет этта са да вийнача бийсан, из ялх гӀенва 2003-ча шера. Ма чӀоагӀа къеза бийса яр из. Цу нанна дайра чӀоагӀа ийрча сурт, ший цаӀ мара воаца воӀ вийнача вахьаш, ма доккха таьзет дар а из. Ма дӀадац цар тхо да воацаш, дика ларийта дӀавахар хьо укх дунен тӀа тха хьамсара да, ма вицлургвац хьо тхона цӀаккха из. Наьха моаршал лораеш, шоай са дӀаденнача болхлой белгалбаьккхаб Ӏаьдало. Из кхелхача тӀехьагӀа «За заслуги» яхача майдилгаца белгалваьккхав из. Иштта шоай са кхоачашдеш, зуламхошта духьал латташ кхелхарий хьамар Наьсаре Ӏаьдала амарца дӀайийна гаьнаш а я. Вай мехкахой санна, тӀумхой дезал а каст-каста дӀабахе маьл кхайкабу Ӏийсайна. ТӀумхой Ӏийса тайп-тайпарча структуре болх беш хул. ХӀаьта тӀехьарча хана Карабулакера ГОВД болх беш хул из. Иштта Астрахане деша отт, балха даржах айвалар ловш. ХӀаьта цун лайнар кхоачаш хилац. 2003-ча шера январь бетта 6-ча дийнахьа вӀалла дагадоацача зуламхоша хоаддаьд къаман виззача виӀий ТӀумхой Ӏийсай вахар. Гаргарча даха меттел дукхача наха йоккха чов хилар цох. Буйла дисар бераш, бакъда бисараш баханза балац. Цу дийнахьа, ой, йиӀиги нани даь цӀа яхийтар аз. Первый йиӀиг бутт баьннабар. Четвёртого боалар из, баьннабар цун бутт. Валлахь, венначул тӀехьа баьлар цун бутт. Баьннадац, валлахь, баьлар цун бутт. 4 декабря яр из, 4-го, 6-го из лаьттах вахар, из йиӀиг. ТӀаккха нана йолча яхийтар аз ер. 5-го. Яле, са йиӀиг яхе яьккха. Во. Иштта цу бийсан цига бахабар. ТӀаккха сога аьлар кӀаьнка: «Пасат доаллаш хьагӀатта велаш ше, балхох, сменах балхох везаш ва ше». ХьалгӀатта яа хӀама из даь. Тхо царца хабар дувцаш даьхар. Цо тхоайца цхьан хӀама йиа. ТӀаккха цхьа хачи хьаэцна, яа, цхьан яле езаш ше, ше милицейски хачи яр. ТӀахьарча йила из, пакет йила. Из а ийца, Ганиев Ахьмад волча дӀаводар из. Цунца машинаца дӀаболхар шо, юртара вар из, цхьан вийр ши. ДӀавахар, тӀаккха дӀавахачул тӀехьагӀа, кӀаьнк соца ва цӀагӀа, йиӀиг дӀайига укх шинне. ТӀаккха кӀаьнк Ӏовижа вагӀача йоаллаш со. Иштта исс долаш, исс даьнна тхо якха. Ну, массанена ховш хиннадар из. Аз сона, тхона хӀамаш хов. ТӀаккха цхьа тха маьр-веший кӀаьнк наӀарга вена, воккха саг араваьккхар тхо. Хьо аравала, корта яха. Ну, дийша дацар тхо. ТӀаккха со волча из дӀа ца ала, араваьккха хинна лор цо из. ТӀаккха маьр-воша волча хиннабар нах, через дом. Маьр-воша дийна вар тхо цу хана. ТӀаккха адам да, машен я. Хьалчуйода со. Фуд оаз, оал аз. Мусайна хӀама даьдий, оал аз. Салмана хӀама даьдий, оал аз. Ӏийсайна хӀама даьдий, оал аз. Даь дац, оал. Цхьа хӀама хьаоалаш саг вац сога. ТӀаккха юха хьачувоагӀаш кӀаьнк цӀагӀа ма вий, тӀаккха йига зӀамагӀчунца. Кхозза, диазза, пхезза хьалчухар. ХӀама дац. ХӀама дац. ХӀама дац. Цхьа хӀама ца гӀолаш, нах мишта хургба йоах аз. Цхьа хӀама да, хьаала сога аьлча, хьаала тугаш саг вац. ТӀаккха кхийтар со се, хьа ца оалаш. Муса, Салман гуш ма вий со. ТӀаккха сайна хайра сона, саг ва хьа ца оалаш. Даьла, из ма хьона из. ТӀаккха. Иштта дӀавелар. Дала аьттув боаккхалба вай, тӀумхой Мухьмада Ӏийса санна болча наьха цӀераш йиц ца еш дагалоаттий.